רבות נכתב על המשמעות של להיות יהודי בימינו. אבל מהי המשמעות של להיות חסיד? דעם סיפור האט אויך דערציילט דער בעל הגאולה והשמחה דא אין שוין דא אין אמעריקע אין א פארברענגען וואס איז געווען פארבונדן מיט א פארברענגען פון תמוז, און האט איבערדערציילט אז ס'איז געווען ביי א מסיבה ביי זיין פאטער ביים רבי נשמתו עדן, האט איינער פון די חסידים געפרעגט וואס איז א חסיד? האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט אז א חסיד איז דאס א לאמטערנשטיק, א לאמטערנע הייסט דאס א פאנאס, א פאנאר וואס מען צינדט אן אין גאס כדי צו מאכן ליכטיג אויך ביינאכט. אמאל איז געווען דער סדר אז ס'פלעגט זיין אנגעגרייט לאמפן אדער ליכט אין פארשידענע ערטער אין שטאט, און צו פארנאכט צו איז געווען א איש הממונה על זה, געווען א מענטש וואס איז געווען אויף דרוף, דאס איז געווען זיין ענין, אז ער פלעגט ארום גיין מיט א לאנגן שטעקן, ווארום די פאנארן, די לאמטערנעס זענען געשטאנען אין דער הייך, פלעגט ער ארום גיין מיט א לאנגן שטעקן, וואס אויפן אויבן איז געווען אנגעצונדן א פייער. און ער פלעגט דערמיט צוגיין צו די אלע לאמטערנעס און פלעגט זיי אנצינדן. און אט דעם דעם מענטשן האט מען גערופן לאמטערנשטיק. און אט דאס איז געווען דער ענטפער פון א רבי'ן פון א נשיא אויף דער שאלה וואס איז א חסיד, האט ער אים געענטפערט אז דאס איז א לאמטערנשטיק. וואס ער גייט ארום מיט א לאנגן שטעקן און ער ווייס אז דער פייער איז ניט זיינער. און וואס אבער זיין ענין אז מיט דעם פייער זאל ער גיין און אנצינדן די אלע לאמטערן? האט דער שואל געפרעגט נאכאמאל, און ווי איז אויב די לאמטערנע שטייט אין א וויספע? א וויספע הייסט דאס אין א מקום שמם אין א מדבר. האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, דארף מען אויכעט גיין און אנצינדן די לאמטערנע, מען זאל זעהן אז דאס איז א וויספע, און האט מסיים געווען און די וויספע זאל זיך שעמען פאר די לאמטערנע. האט דער חסיד ווייטער געפרעגט און ווי איז אויב די לאמטערנע שטייט אין א ים? האט אים דער רבי נשמתו עדן אויף דערויף געענטפערט, דעמאלט דארף מען אויסטאן די לבושים און אריינשפרינגען אין ים און אנצינדן די לאמטערנע. האט דער חסיד ווייטער איבערגעפרעגט, אט דאס איז טאקע א חסיד? האט זיך דער רבי נשמתו עדן פארטראכט און נאכן טראכטן געענטפערט, יא, דאס איז א חסיד. האט דער חסיד ווייטער געזאגט, איך זע ניט קיין לאמטערנעס. האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, דאס איז דערפאר ווייל דו ביסט ניט קיין לאמטערנשטיק. האט ער ווייטער געפרעגט, ווי ווערט מען א לאמטערנשטיק? האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, מען דארף אנהייבן פון זיך. ארויסגיין פון גראבקייט און אויסוואשן זיך. אז מ'איז אליין גראב זעט מען גראבקייט. אז מ'ווערט איידל איז אט דעמאלט זעט מען ביים צווייטן אויכעט איידלקייט. האט דער חסיד ניט געוואלט אפלאזן האט ווייטער געפרעגט צו מעג איך צו מעג איך אים נעמען פארן גארגל. ס'הייסט פארן גארגל הייסט דאס פארן האלז. האט אים דער רבי נשמתו עדן געענטפערט, פארן גארגל ניט, אבער פארן לאץ יא. לאץ הייסט דאס א לעפל אדער פארנט פון דעם בגד החיצון. עד כאן דער סיפור וואס דער רבי דער נשיא האט דערציילט וואס ער האט געהערט פון זיין פאטער דעם נשיא ווי ער האט געענטפערט א חסיד. וואס בכללות הסיפור איז דאך פארשטאנדיק אז דאס וואס מען מיינט לאמטערנע איז דאס נר הוויה נשמת אדם, און אויף דערויף זאגט מען אז ס'דא א תפקיד, אז ס'דא אזוינע ליכט וואס מאיזה סיבה שתהיה זענען זיי נאך ניט אנגעצונדן, און וואס איז דער ענין וואס איז א חסיד? אז ער דארף גיין און אנצינדן ליכט. איז אויף דערויף לכתחילה די באווארעניש אז דער לאמטערנשטיק ווייס אז דער פייער איז ניט זיינער. אט דאס וואס ער גייט יענעם אנצינדן איז דער ענין וואס לייכט דערנאך, צי דאס איז שמן ופתילה, איז דאס איז ניט זיינער, דאס ליגט ביי יענעם שוין פארטיגערהייט. אט דאס וואס ער וועט יענעם אנצינדן איז ניט דער פירוש אז ער ברענגט אים א ענין מבחוץ, ער וועקט אין אים אויף אט דער ענין וואס איז דא ביים צווייטן פון פריער. דארף אנצינדן א צווייטנס נשמה איז מער ניט וואס מען דארף יענעם מעורר זיין און מגלה זיין די נקודת היהדות וואס ער האט ביי זיך באהאלטן, אויף ארויסנעמען איר מן הכח אל הפועל, דערנאך ווערט עס ביי יענעם מעצמו ליכטיג. אפילו אז דאס אזא מין וואס געפינט זיך אין א וויסטע, וואס דאס איז א מדבר שמם, ארץ אשר לא ישב אדם שם, קיין מציאות וואס זאל זיין אין מין האנושי אפילו דער פחות ביותר, קען ניט אויסקומען און בלייבן לעבן אין א מדבר שמם. און אט דאס איז ביי אים זיין מעמד ומצב אז ער איז אזוי אזויפיל ריק מכל מעלה אז מ'קען אין אים ניט געפינען קיין ענין פון אנושיות ניט. דאס וועט ער אבער דערזען אז מ'וועט אנהייבן אנצינדן זיין נפש אלוקית, וועט ער זיך אנהייבן מסתכל זיין און מתבונן זיין זיך אז דאס איז א וויסטע, אז זיין הנהגה איז א ענין פון א מדבר. און אט אט דעמאלט וועט סוף כל סוף קומען ווי ער איז מסיים, ווי דער רבי דער נשיא האט מסיים געווען, אז די וויסטע וועט זיך אנהייבן שעמען פאר דער לאמטערנע. איז אט אט דא הייבט אן די התחלת העבודה פון דער יראה קטנה, וועט ער אנהייבן שטייגן ביז וואנעט סוף כל סוף ווערט די וויסטע אויס וויסטע וישם מדברו כעדן, כגן עדן. און דערנאך פרעגט מען די צווייטע שאלה וואס איז דא אין דעם צווייטן קצה, ס'איז דאך אין מים אלא תורה, איז ביי אים אין אזא מין סדר וואס איז באמת תורה ניט וואס ער לערנט דאס און ס'איז געבליבן אויף דער פאליצע, נאר ער איז געווארן ווי א ים ער איז אינגאנצן פול מיט תורה. און אף על פי כן קאן זיך זיין ווי ער זאגט אין אבות דרבי נתן אז ס'קאן זיין תורה און זאל ניט זיין קיין יראת שמים. און אויף דערויף ענטפערט מען אז אויב ער וועט קומען צו גיין מיט זיינע לבושים, אויב ער וועט קומען צו גיין און אים וועלן מסביר זיין מיט לבוש פון מעשה, מיט לבוש פון דיבור, מיט לבוש פון מחשבה, איז וויבאלד אז יענער איז מלא וגדוש אין תורה וועט ער אים ניט דערנעמען. בשעת ער וועט זיך אבער אויסטאן פון זיך און וועט אריינשפרינגען אין ים וואס דאס איז דער ענין פון מסירת נפש, און מיט וואס וועט ער אים נעמען? מיט זיין עצם הנשמה, מיט זיין פנימיות הנשמה, אט דעמאלט איז איין עצם נעמט און דערגרייכט צום צווייטן עצם, וואס דאס איז העכער פון אויף ניט נאר פון מחשבה דיבור ומעשה, נאר אויך פון דעם ענין ההבנה והשגה. בשעת ער וועט אים קומען צו גיין און וועט מיט אים נעמען מצד די אהבה פנימית וואס איין איד האט צו א צווייטן, און ווי ער זאגט אין תניא אין פרק ל"ב אז פארוואס איז די אהבה, דערפאר וואס אב אחד לכולנה, דערפאר וואס אלע אידן זענען די זעלבע בנים אתם להוי' אלקיכם פון דעם זעלבן אייבערשטן, ער נעמט אים דורך די אלוקות וואס איז דא אין יענעמס נשמה און אין זיין נשמה. אָט אָ דעמאָלט וועט ער אָנצינדן די לאַמטערנע, וואָס עס געפינט זיך אין ים. וואָס דאָס איז דער ענין פון אַ חסיד, ווי דער רבי נשמתו עדן האָט עס מסביר געווען.